İlfatның ең яратқан жері әйдет. Dulqın болып қала оғын судан су алсам, өкенерсең сылы қайын күз алдынан юғалсам, ой қала суларығыз, шой қала суларығыз, қойсы юлдызлар астында ерген юларығыз, ай қала суларығыз, şoy qala sularığız, qaysı yulduzlar astında yürügen yollarığız. Oynamın bişi bulğaş, tügereklenip tulğan, soğunırsın, sorğayırsın, şul çağında min bulmam. Oy qala sularığız, şoy qala sularığız, qaysı yulduzlar astında yürügen yollarığız, yürüyen yollarığız. Bizde konakta Karif Tiyatro'nun Eyde Barış artistleri İlfat İnci Kabaliyevler.